Et ass fir d'zweet, dass een zu Téiteng ronderëm d'Schungfabrik ganz komesch Gestalte konnt gesinn. Et ass nämlech rëm d'Luxcon. Et ass zu Lëtzebuerg eng ganz eenzegaarteg Convention, déi d'Leit aus der ganzer Regioun unzitt. En Team aus den Uelzechtkanal huet sech zwee Deeg laang ënnert d'Geeke gemëscht an huet do ganz spektakulär Personnagen ugetraff. King Devon Schrift kuerz erklären wat LuxCon ass? Majo, d'LuxCon ass déi Lëtzebuerger Science Fiction, Fantasy an Horror Convention. Et geet u sech drëm fir alles ze feieren wat Fantastik ass, wat imaginaire ass, wat e bësse sou an dat an de Beräich Popkultur fält. Ass et schwéier hei an der Groussregioun Leit ze fannen déi hei matmaachen? Guer net, nee. Also d'Groussregioun ass offensichtlech bereet fir esou eppes och emol eng Kéier e bësse méi wäit ze fueren, fir Kostümer unzedoen, fir eng Entrée ze bezuelen, fir och e bësse méi héich Präisser ze bezuelen, fir bei Workshoppe matzemaachen. Also d'Groussregioun ass schonn relativ positiv op dat Ganzt gesprongen. D'Luxcon, déi de leschte Weekend am Mäerz zu Téiteng stattfonnt huet, gouf vu Jonk an Al besicht. D'Organisatioun schwätzt vun ongeféier 2.700 Visiteuren. Eis ass opgefall, dass ganz vill Leit verkleet waren. Wéi sidd Där op d'Idee komm Äech ze verkleeden? Majo, well duerch d'Animagic an d'Connichi sou vun an aus Däitschland, do ass ëmmer sou eng Convention wou mer eben higinn. Dat ass normalerweis soll ee seng Anime Charakteren oder Charakteren aus Bicher déi ee gär huet soll een nostellen an dee Moment eben och där hir Kostümer iwwerhuelen eben sou. An déi bitze mer selwer an da gi mer eben dohinner. Meeschtens ass dann och ëmmer Wettbewerb dobäi wien dann de schéinste Kostüm huet an sou. Ech spillen en Twi'lek aus Star Wars. Well ech et eng ganz faszinéierend Rass fannen. Star Wars Stormtrooper. I'm always been a Star Wars fan. I'm old guy, so when it first came out in 1977 I saw it opening day. I was about 6 years old. I went with my dad and it's just stuck ever since and it's something me and my boys do. So my kids. Alors là je, je fais Obi-Wan Kenobi de, de Star Wars, euh, donc euh, inspiré de l'épisode 3 ici. Ben, J'aime bien rentrer dans le personnage, faire des trucs qui, qui me ressemblent pour être vraiment fidèle au personnage. Wat rëm wäert populär sinn, ass eise Cosplay-Concours, wat u sech esou e Kostümsconcours ass, wou d'Leit dann och e bëssen an de Charakter eraginn. Dat heescht, et ass net nëmmen e Kostüm, deen ech unhu mee ech verkierperen deen dee Personnage och e bëssen. Ech personifizéieren d'Lady Barbarian aus dem Spill Diablo 3, well ech schonn ëmmer eng Rüstung wollt maachen an ech och Diablo 3 spillen an d'Lady Barbarian een vu menge Liblingscharakteren halt ass. D'letzt Joer sinn ech Drëtte ginn an dëst Joer sinn ech mat dem heite Kostüm Éischte ginn. Mir hunn zwee grouss Literaturgäscht an der Form vum Aliette Bodard a vum Alex, pardon, vum Adrian Tchaikovsky. An dann hu mer natierlech de grousse Mediestar, de Miltos Yerolemou, dee bei Game of Thrones an der Serie de Syrio Forel an der éischter Season gespillt huet. Hello, this is Miltos Yerolemou at LuxCon and you're watching Ulschitzkanal. Dead. Dead. Huet Iech déi lëtzebuergesch Comic Con gefall a sidd Där oft op sou Conventions? Have been, it's been really really busy but yeah I've been enjoying it, I have been enjoying it. Not a lot but I ha I do them a a few a year, a few a year yeah. After this I'm going to Dubai for the Middle Eastern Comic Con and then I'm also going to Cyphercon in Lake Child Charles in America. Dir spillt bei der weltbekanntener Serie Game of Thrones mat. Wéi ass dat fir Iech? Ah it's amazing, I mean it's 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 so exciting, once in a lifetime opportunity to be in a show that is it's bigger than a TV show and it's a bigger than a series of books, it's a cultural phenomenon so yeah it's very it's a huge privilege and something that we're all very proud of. Stëmmt et, datt Dir Äert hëlzent Schwäert géint e Liichtschwäert ausgetosch hutt? I couldn't possibly comment on that. Et konnt een net nëmme Cosplayer a Schauspiller bewonneren, mee et konnt een och eng Rei Gesellschaftsspiller ausprobéieren. Den Yves Scheitler zielt eis heizou méi. Mir sinn hei eigentlech als X-Wing Communautéit hei. An de Moien hate mer elo eng ganz grouss Epic Battle hei lafen. Dat heescht, dat ass eng ganz grouss Weltraumschluecht am Star Wars Univers, wou eben Schëffer dra sinn, wéi den X-Wing, wéi TIE Fighteren, eben dat wou een eben ëmmer scho wollt als Kand dermat spillen a wollt fléien dermat. D'Spill gesäit eigentlech immens komplizéiert aus, ass awer u sech aus ganz einfach. Et huet een een Dial, deen ee programméiert, dat ass esou eng kleng Schaltfläch. Et verréckelt ee säi Raumschëff an dono gëtt een nach dem Raumschëff eng kleng Aktioun. An bon, d'Spill ass fäerdeg, wann eben entweder eng Missioun erfëllt ass oder eben wa keen vum Géigner senge Raumschëffer méi steet. Wéi fannt der d'Luxcon bis elo? Ech fannen et mega flott an et mécht immens Spaass kënnen hei ze sinn. Oh d'Luxcon ass wéi d'lescht Joer, mir waren och schonn hei. Et ass wierklech gutt, ëmmer gutt organiséiert, et ass méi Aktivitéit programméiert ginn. Automatesch huet een och e bësse manner Plaz, mee dat ass méi méi Besuch wéi d'lescht Kéier. Ich bin sehr überrascht, finde ich sehr sehr gut, vor allen Dingen weil hier so viele Leute sind. Natürlich gefällt mir auch das bunte Treiben, das große Angebot der Händler und der Cosplayer. Ähm, aber mir wurde ja berichtet vom, vom Vorjahr, dass hier nicht unbedingt so viel los gewesen wäre. Und was ich jetzt hier erlebe, das äh, überrascht mich doch sehr, im positiven Sinne. Ech sinn de Master Chief, ech kucken den Uelzechtkanal, an du?